kui mu vanaema oli veel väike tüüruk, hiilista sauna, et vaadata, mida nad surnud seal teevad. Tõgi saunaukse lahti ja mis ta nägi? Inimkõrgused kanad pihtles. Mis sa tahad? Kratile hinge osta. Vaata, Luise. Ma tõin sulle külakosti. Miks see niimoodi haiseb? See on sit. Kristuse ihu ja veri. Su ema on seal paju all. Iga ühel peab midagi olema või veel parem. Keegi. Mul on keegi. Ma ei tulnud siia perset soojendama. Ma tulin Liinale kosse. Mine minema. Ega sa endikest ei pääse. Mina olen isa ja otsustan. Issand Jeesus Kristus Jumala poiss. Ei tähe.